Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, ца хууш, масала, шена дӀакхачаза волчо ширк дича я доккха керстанал дича, иза керста лорур вуй, мушрик лорур вуй а. Цхьа шеко яц, дӀакхачаза валахь я вацахь, дӀакхачаза валахь я вацахь, ширк дина волу стаг я доккха керстанал дина волу стаг, иза шеко йоцуша мушрик ву, керста ву. Иштта, масала, шен цхьа таъвил дина цо, керстанал дина, иза а шеко йоцуша мушрик ву. Масала, цо олу, تدرأ الكبرى بالصغرى аьлла, жима зеца доккха зе дӀатоттур ду олий, цо, масала, кхеле ваха магийна, я кхеле вахана иза, я цо харжамашка ваха магийна, я харжамашка вахана иза. Масала, цхьаьнга хатта а хаьттина, хьенехо бахар аьлла, цхьана Ӏеламстагана тӀе а теттина вахана иза. И дин чуьра ара волу аьлча, и дин чуьра ара и динарг волу, и мегаш ду аьлларг волу. ХӀунда аьлла ахь хаттар делча, АллахӀ бен бакъо йолуш вац хӀума хьанал дан, хӀума хьарам дан. АллахӀ Дала ма-аллара: «وأحل الله البيع وحرم الربا», ша хьанал дина йохкар-эцар, хьарам йина риба. «لأن الله هو يملك هذا الحق», боху Ӏеламнаха тафсирехь. ХӀунда аьлча и бен вац бакъо йолуш хӀума хьанал дан, хӀума хьарам дан. Аьлча АллахӀ Дала хьарам йина ю кхел шен йоцург. АллахӀ Дала иштта хьарам дина ду шен хьукмата доцуш кхечу хьукматца, масала, харжам бар, паччахь хӀоттавар. Цундела цигахь дакъа мел лаьцнарг дин чуьра ара волуш хуьлу. Ца хаьара аьлча кӀелара волуш хилча, ШафиӀис ма-аллара, ца хаьара гӀоле дара хуучуьра а. «لو عذر الجاهل لأجل جهله لكان الجهل خيرا من العلم», аьлла. Ца хааро стаг кӀелара воккхуш хилча, ца хаьара гӀоле ма яра хуучуьра а боху ШафиӀис. Иштта кхидӀа а. Иштта АллахӀ Дала боху: «لا ينفع الظالمين معذرتهم». Церан бехказло царна бала пайда бац боху мушрик нахана, эхартан дийнахь. Золимина цигахь буьйцуш берш ширк дина болу нах бу. Цундела, масала, ахь таханлера болу Ӏеламнаха хӀун боху хьо хьаьжча, Ибн Базас боху: «لا عذر بالجهل في هذه المسائل، في مسائل العقيدة ومسائل التوحيد والشرك في من كان بين المسلمين، بل يجب عليه أن يتعلم ويتفقه ويحذر ولا يعذر في هذا», боху цо. Стаганна ца хаьара аьлла, и стаг кӀелара волуш вац, боху цо. Ӏакъидате хаттаршкахь, тавхьиде хаттаршкахь, ширкалле хаттаршкахь. Цундела цунна тӀехь ду Ӏамадар, хьекъале вар, Ӏилма гулдар. ТӀаккха кхидӀа боху цо: «بل يجب عليه أن يتعلم», муххале цунна тӀехь ду ваджиб Ӏамадар, «ويحذر», ларвалар, «ولا يعذر في هذا». Цунна тӀехь цунна цхьаллиг цхьа узр, бехказло яц, боху цо. «فإذا دعا الأموات أو استغاث بالأموات أو نذر للأموات هذا شرك أكبر», боху цо. Нагахь санна цо беллачаьрга кхайкхинехь, я беллачаьрга дехнехь, царна тӀетевжинехь, башхо яц цо, эвлаяашка кхайкхина цо. Ширк ду-кх иза. Эцу кепара муьлхха ширк динехь цо, я муьлхха керстанал динехь цо, «هذا شرك أكبر», боху цо. Иза доккха ширк ду цо динарг. «ولا يكفيه مجرد الشهادتين». Цо дӀа «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله» аьлча тоьуш дац, боху Ибн Базас, масала. «وهو يتعاطى الشرك، يعبد الأموات ويستغيث بهم». И муха хуьлу, боху цо, шахӀадат далош юханехьа беллачаьрга деха а доьху цо, беллачарна тӀе а товжу иза. «ينذر لهم ونحو ذلك، بل هذا من الشرك الأكبر ولا يعذر في ذلك، بل يجب عليه أن يتخلص العبادة لله وحده», боху цо. Цундела цунна тӀехь долу ваджиб ду ша бусалба хила, ша долу Ӏибадат АллахӀана дан. Аьлча дехар, кхайкхар, тӀетовжар, ткъа иза кепара кхел а, кхин ерг а хӀун ю, АллахӀана ю. ХӀунда аьлча «إن الحكم إلا لله», боху АллахӀ Дала. Ша долу хьукам шен ду, боху цо. Аьлча шен бен хьукам да дац, «إن الحكم» аьлла, хьукам бохуш долу дош хьалха даккхара, АллахӀ бохуш йолу цӀаралла а. Цо гойту боху Ӏеламчу наха, ша долу хьукам АллахӀ ду, аьлча кхел шен бен яц, шен йоцуш кхечу кхеле хьо вахча, иза цара доккха керстанал ду боху. Ткъа Ибн Базас хьо меттахь а, иза доккха керстанал муьлхха ширк а, и динарг цунна цхьаллиг цхьа узрал яц боху, цундела «ويحذره من جميع الوجوه», массо а агӀора ларвала веза цунах. Цо боху тӀаккха кхидӀа: «وترك الصلاة كفر». Иштта ламаз Ӏаддитар иза керстанал ду. «الذي لا يصلي كافر، كما قال صلى الله عليه وسلم», боху цо. Иштта ламаз ца деш верг иза керста ду, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «بين الرجل وبين الكفر والشرك ترك الصلاة». Стаганна а, ширканна а, керстаналлина а юкъахь дерг ламаз Ӏаддитар ду, и Ӏаддитинарг керста ву аьлла. Амма узр стен тӀехь ю цунна? Ӏама ца дича ца девзаш долу хӀуманаш тӀехь. Ӏама ца дича ца девзаш долу хӀуманаш тӀехь. Амма суна ца хаьа бохуш Ӏан йиш яц цуьнан. Масала, цо Ӏамо деза марха муха ду хаьа. ТӀаккха цо Ӏамо деза лийча муха веза. Масала, жунуб хилча, муха лийча веза, Ӏама ца до цо, амма и меттехь Ӏузур хир юй цуьнан, яц дера. Цо Ӏамадан ма дезий иза. Аьлча Ӏама ца дича, ца хууш долу хӀуманаш тӀехь Ӏузур хир ю цунна, амма иза хир яц цунна даиман. Суна лийча муха веза хаа ма ца хаьа бохуша, даиман жунуб волуш лелар гӀуллакх хир ма даций, хатта ма дезий цо, тӀаккха марха муха духу, марха муха кхаба деза. Хатта ма дезий цо, маца яа мегар ду яа, маца мегар дац, хӀун мегар ду, хӀун мегар дац, хӀусамненца хила мегар ду, дац, иштта кхидӀа а. ТӀаккха юй цунна цигахь бехказло аьлча хир яц дера. Хатта деза, Ӏамо деза. Цу кепара масала тӀаккха, Дала барт хоттур буй, Дала барт хоттур боцуш долу хӀума ду. Дала барт хоттур боцург хӀун ду эхарт дийнахь, бехказло цунна хиннарг? Ӏама ца дича, ца хууш долуш долу, и Ӏамо цуьнан меттиг ца хиллехь. Эцу хӀуманна бехказло хир ю цунна. Ӏама ца дича хууш доцуш долу, и Ӏамадан меттиг ца хилла-кх цунна. Масала, цхьана къахаш юкъахь кхиъна-кх иза. Пайхамар вуй ца хаьа цунна, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан дуй ца хаьа цунна. Э меттахь, амма, Ӏама ца дича, масала, ца хиъна-кх цунна. Э меттахь бехказло хир ю цунна. Дала зуьйр ву аьлча, и зуьйр ву, зийр вац аьлла ду. Валлаху аӀлам. Цунах лаьцна хьадисаш даьхкина ду. Цхьаболчара АллахӀ Дала тӀаккха, жоьжахати чу кхоссало эр ду цуьнга, амма АллахӀна муьтӀахь хилахь, муха и чу воьдуш верг ялсамане хир ю эр ду. Амма дуьхьал волий, тӀаккха и дуьхьал валар и жоьжахате вахар хир ду аьлла ду. Амма АллахӀна карахь ву иза, аьлча Ӏама ца дича ца хууш долу хӀума, и Ӏамо шена меттиг ца хиллехь, я цхьа а ца хиллехь, я хатта, дийца, и меттахь бехказло хир ю цунна. Амма ширкаллехь, доккха керстаналлехь, цунна хиъна хуьлийла иза, хиъна ца хуьлийла цунна иза. Башхо яц, и къахаш юкъахь кхиъна хуьлийла, я нахана юкъахь кхиъна хуьлийла иза. Башхо яц, цо ширк динехь, цо доккха керстаналла динехь, цунна цхьаьллиг цхьа бехказло яц. Цо АллахӀ Дела воцчуьнга кхайкхинехь, АллахӀ Дела воцчуьнга дехнехь, АллахӀ Дела воцчунна тӀетевжинехь, и кхеле ваханехь, керстанех эскар юкъа ваханехь, тӀаккха я харжамашка ваханехь, муьлхха ширк, я доккха керстаналла долу хӀума цо динехь, я цхьана Ӏеламстаго меге аьлла дина хуьлийла цо, башхо яц иза. ХӀунда аьлча цо динарг ширк ду, и цунна магийнарг мушрик ву, и ша динарг мушрик ву. ХӀунда аьлча Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, аша шайн Ӏелам нахана Ӏибадат дора аьлла. Цо аьлла, ца дора шаьш аьлла. ТӀаккха Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн Ӏелам наха хьанал динарг хьарам дорий аша аьлча, дора аьлла, хьарам динарг хьарам дорий аша, дора аьлла, хьанал динарг хьанал дорий, дора аьлла, и ду-кх и Ӏибадат дар аьлла. Цундела Ӏелам стаго бен башхо йоцуш мегаш ду, мегаш дац баьхча, цуьнах хьо, цунна тӀаьхьаваза мегаш дац. Бехказло стен тӀехь ю? ФикъхӀи долу хаттаршкахь, масала, рукуӀехь иштта олу, сужудехь хӀоккхул олу, я, масала, дуьхьал ши гола охьаюьллу, я ши куьг охьадуьллу. Цигахь галвала мегар ду. Амма мегар дац ширкаллехь, керстаналлехь. Хьенехо суна магийна бохуша ширк дан меги? Ца мега. Хьенехо суна магийна бохуша керстаналла дан меги? Ца мега. И дара ширкал, керстанал ду, и магадара ширкалла, керстаналла ду. Цундела бехказло хууш, ца хууш ширкаллехь, керстаналлий тӀехь яц, амма бехказло стен тӀехь ю? Хьуна хатта меттиг бацахь, хьуна хьадовза меттиг яцахь, тӀаккха ца девзаш, ца хууш долу хӀуманна тӀехь ю хьуна бехказло. Амма ширкаллий, керстаналлий тӀехь яц, валлаху аӀлам.